Тӗп хулари Олимпийский стадионта республика Пуҫлӑхӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн пушар спорчӗ енӗпе ӑмӑрту иртрӗ. Ӑна Раҫҫейри чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри управленийӗ йӗркеленӗ. Тупӑшӑва республикӑри 140 ытла ача хутшӑнчӗ. Сӑмах май, ҫакнашкал турнир пирӗн патра пӗрремӗш хут пулчӗ. Спортпа туслӑ пулни ҫӑлавҫӑсене чӑтӑмлӑх, вӑй парать, вӑр-вар пулма вӗрентет. Чрезвычайлӑ лару-тӑру тытӑмӗнче ӗҫлеме ӗмӗтленекен ачасем ҫакна лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Халь Чӑваш Енри шкулсенче ҫамрӑк ҫӑлавҫӑ юхӑм аталанать. Вӗсенче вӑй-хала ҫирӗплетнипе пӗрлех пӗр-пӗринпе ушкӑнра ӗҫлеме вӗрентеҫҫӗ. Шупашкар районӗнчи Ҫӗньял Покровски шкулӗнче пулас ҫӑлавҫӑсен клубӗ ултӑ ҫул каялла йӗркеленнӗ. Ачасемпе Борис Иванов физкультура учителӗ ӗҫлет. Сӑмах май, вӑл профессире 40 ҫул ытла. Эпир нумайрах уроксенче чупатпӑр, урок хыҫҫӑн та туса пӑхатпӑр. Вот халь снаряженисем илесшӗн-ха тоже. Хам татах ӗҫлеп пулсан, паян мӗнле чупас, ҫав япаласене илсе татах хатӗрленмелле. Ҫак 10-мӗш класс пӗтернӗ ачасем виҫӗ ача пушарный енпеле колледжсене кайса халь пӗри иккӗшӗ Канашра вӗренеҫҫӗ. Шкулсенчи ҫамрӑк ҫӑлавҫӑсен юхӑмӗ ачасене професси суйлама май парать, ун патне ҫул уҫать. Красноармейскинчи пӗрремӗш шкулти 8-мӗш класра вӗренекен Артем Леонтьев та ҫӑлавҫӑ пулма ӗмӗтленет. Манӑн ҫӑлавҫӑ пулас килет. Эрнере пӗр икӗ хутлӑ кайса килетпӗр пожарнӑй чаҫе. Унта тренировкӑсем ирттеретпӗр. Штормировка чупатпӑр тата 100 метр. Ҫӑлаканӑн ҫыннӑн питӗ вӑйлӑ пулас, пӑчал вӑйӗсем кирлӗ тата хӑвӑрт чупас вӗсен. Мана питӗ килӗшет. Ҫӗнӗ Шупашкарти 18-мӗш лицейри 11-мӗш класра вӗренекен Анастасия Жукова республика тата Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртусенче пӗрре мар малти вырӑна тухнӑ. Пуш уйӑхӗнче Саранскра иртнӗ ҫӗршыври тупӑшура 100 метра чӑрмавсемпе чупассипе, пусмапа йӑпӑр-япӑр ҫӳле хӑпарассипе пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Хальхинче те Анастасия лайӑх кӑтартупа палӑрчӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче республикӑра пушар спорчӗн федерацийӗ ӗҫленӗ. Ӑна чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин ветеранӗ Георгий Фадеев ертсе пынӑ. Вӑл 30 ҫула яхӑн ҫӑлавҫӑра вӑй хунӑ. Ҫав вӑхӑтрах ҫамрӑксене пушар сӳнтерес ӑсталӑха вӗрентнӗ. Совет Союзӗн сборнӑйӗнче пулнӑ Махов Александр тоже рекордсмен, Анатолий Миронов мастер спорта тоже. Эп вӗсене ачалла пӗчӗккӗ чухне тренировать туса соревнованисене илсе кайса Раҫҫейпе малти вырӑнсене тухнӑ вӗсем. Ҫав вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Уйрӑмах ҫак пушартан сыхласа хӑварас енӗпе. Турнирӑн пӗрремӗш кунӗнче шкул ачисен 20 ушкӑнӗ тупӑшрӗ. Шӑматкун вара республика Пуҫлӑхӗн кубокне ҫӗнсе илессишӗн ӑмӑрту пулчӗ. Унта ҫитӗннисем вӑй виҫрӗҫ. Мала тухассишӗн хамӑр республикӑри тата Тутарстанри пушара хирӗҫ кӗрешекенсем тупӑшрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Андрей Шоклев.